Selama ini kita hanya tahu dua jenis batuk, batuk kering dan batuk berdahak. Padahal di dunia medis ada banyak jenis batuk yang masing-masing punya tanda dan gejala dari satu penyakit. Seperti batuk asma, batuk karena asam lambung, batuk akibat obat, sampai pneumonia. Karena itu kawan, penting mengetahui jenis-jenis batuk dan bagaimana penanganannya. Kawan, jangan lupa simak talkshow Healthy Lifestyle bersama saya, Dr. Bambang Simon dari National Hospital Surabaya pada hari Senin nanti tanggal 19 November 2018 pukul 12 siang di FM 100 Radio Suara Surabaya.